agus inis ar líne tá an tíre teacht Dála do Chontae Lú Fergus O'Dowd. Agus fáilte ras go dtí nearfa? Got a míle mágat often curve an radio this time, yeah. Okay, agus thaiste gom nach bhfuil tú ar theacht Dála a heile ach dógur an réaltas maoiniú mór an teachann seo caite I Cúrsaí iarnróid idir Baile Átha Cliath agus Béal Feirste. An gcuireann tú luach mór in san maoiniú seo agus an féidir at a inse dom céco tábhachtach is atá an maoiniú seo? So we came to feel láthar tá na trénacha ré gom beag le gachúir a cléig agus beag na trénacha nua atá ordathe ag an rialtas agus tá rialtas a Iar-Thuaisceart agus an Einsa Seorp ag tuairt car airgad ó seo freisin má gombeach níos mó agus níos fearr carriages acu agus beag an tréin gombeach sin níos tapúla agus sin é an North-South Economic Corridor tar sé an háach don tír sin é náisiún an méid daine is mó is all an daine óga is a tír atá ag canacht ar an daine sin fi láthir agus éon bud a choiríonn leis an ceangal húr cnas agus obviously chorasúmpar a bheith níos fearr going is rud an a bhatha agus freisin coníim se féin I dréthe dátha agus tá gá báilte móra dréthe agus tún dagan ar an líne sin agus tásúla gom go méid gom an freagar an ceist ach gombeach an tréin ag stoppa céis go bhfuil sin níos tapúla na báilte sin freisin mar tá a long daoine ag taistil ortha. Maoiniú cumseachas atá gceist ar nói. Is deas céil é go bhfuil an Luas ag teacht go Corcaigh freisin nach bhfuil? Se tá agus freisin tá ó heh ríist ó a heh ó dréthe dátha féin tá an dart ag teacht go dréthe dátha agus cílíonn se sin agus go méid na daoine tá gobar sa bhaile bhuair is gahar é dar ire tá tí bu 60 míle daine ag connachtanis ag chonaí timp dréthe dátha I Cúntae Lú féin agus chuide chun le mí an acadéin agus má tá fastan is fearr agus I Corcaigh freisin má bhíon Luas an ó hé public transport bagfur na dúsán sa bhaile tásúla gom agus sin é an smaoine mór atá le déanamh going go mbeidh níos nuair an carbon footprint atá going agus go mbeadh I bhfad níos mó daoine tastal ar córas poblí agus mollam is sin go mór. Okay, tá an maoiniú socrathe le haid iarthar na tíre freisin ó thaobh Cúrsaí iarnróid freisin ach go bháin I réigiún Iar-Thuaisceart na tíre. An bhfuil tú agus páirteoirí ratha ar do aithne I bhábhar go mbeadh líne iarnróide idir litir ceann agus cathair gire chomh maith le líntaí eile I gcú go ola freisin? Well, Neil Olaf an long gommer in Keshin, ach go heb ag fiochadar an tuarantá gom ag rud an the farm an meachseán ag list gom cadé an cosnaf ceir agus nóis sé ach cinnte má féidir duine dul chuig gach cuid agus a card an tíir seo ar chorasún poblí is rud an a bhathe. agus á heb an Iar-Thuaisceart tíre agus mar déan fena chum ciile agus chundé don gheall agus a riile an de formánachta. Tá se an hacht gomeach fás asní míochta san dúhí sin freisin agus nach meach daoine yoga go háire ag dálós na bagte agus an dúhítá an sin ag gobar I brought the Béal Feirste agus gombeach off mór an sin agus ní léon doubt ná an partition of Ireland gunna mór sin do Cúrsaí achtamíochtas an dúigh sin agus má féidir bhrisise ó heh níos mó airgid níos mó choras níos mó choras úmparán agus tagan sin torasóireachta agus freisin Bostonna sin rud an the bar fad.